sündiski , et kui Tiina üksinda tagaväljal sõnnikut laotas ja oru Heidi teisel pool pennalt rukkis huikama hakkas , tulles kord korralt aina lähemale , nagu hääle järgi võis oletada , tegi Tiina ei tea miks äkki häält vastu . tegi küll tasakesi , aga ometi tegi . ja Heidi , kes tavaliselt kõrvale hoidus , tõusis lõpuks rukkis püsti ja tuli peenrale välja . kes see huikab seal , küsis Tiina naeratades . mina , vastas Heidi . aga siis tuli tal äkki midagi meelde , tõmbas mütsi peast ja ütles tere jõudu . tere jõudu tarvis , vastas Tiina ja naeris poisile veel enam . miks sa huikad nõnda , küsis ta . poiss mõtles natuke aega , nagu valiks vastust ja ütles siis . teised huikavad ka . teised lauluvad , ütles Tiina . mina ei oska veel laulda , seletas poiss . miks sa ei õpi , sa oled juba suur poiss . olen suur poiss ja mul on palju rammu , kiitis Heidi . ma olen kõigist üle . kellest sa siis üle oled , küsis Tiina . kõigist . Juulist ja Helenest ja kõigist . ja kes need Juuli ja Helene on ? õed . sa siis katsud nendega ka rammu ? tüdrukud teevad poisist mehe , sellepärast . kes seda ütleb ? vanaisa . ma olen sinust ka üle . minust muidugi , oli Tiina nõus . ma tahan sinuga rammu katsuda , sa oled ju ka tüdruk . teinekord siis . täna on mul sõnnikused käed ja riided . määrin su ära . aga poiss peab puhas olema , muidu tüdrukud ei taha temaga rammu katsuda . ja tead , Heidi , kui sa tahad ruttu meheks saada . mis seal küll võiks olla , aga tagajärjetult . Molotov ostis ainult tubakat ja paberosse , mitte midagi muud . aga viimasel ajal ei teinud ta sedagi , sest poisid olid ise keskis raha kokku pannud ja talle hea hulga frufruud koju lauale viinud . nii et ta võis nüüd ühe karbi käes hoida ja teise kanda tagavarana taskus  muidugi sõimata said nad selle seatempu eest hea nahatäie , aga paberossid võttis Molotov poistelt samuti kopikate vastu nagu need temalt tunnid . nõnda siis , paberis ei võinud olla ei paberossid , tubakas ega kestad . paki välimuski oli teistsugune . tunni lõpus selgus , et pakis olid paberist rinnaesine , paberist krae ja uust punasega kaelaside . on teil ehk kellelgi peegel taskus , küsis Molotov  muidugi , vainukäol oli ikka peegel taskus , sest muidu oleks ta pidanud liiga sagedasti sisemise akna avama ja läbi klaasi tumeda seina aluspõhja oma soojendust vaatlema . vainukäe kuulataski oma peeglihärra Molotovile . ai , mul on trust , hüüdis Molotov peeglit vastu võttes . päevad otsa peegel taskus . inimene muutub ilmaks , elurõõmsamaks , taibukamaks , korralikumaks , mõtlemisest iseseisvamaks , leidlikumaks , üldse paremaks  nagu seda mõistetakse , nagu selleks lugemist soovitatakse . laialdaselt valitseb arvamus , et lugemine iseenesest on juba suur voor . selle arvamuse tulemuseks on meil kui ka mujal arvukad avalikud raamatukogud tuhandete ja miljonite raamatutega , millede hulgas on ülekaal ilukirjanduse käes . imelikul viisil on juba kõige vanemast ajast saadik leidunud filosoofe , teadlasi ja kirjamehi , kes arvavad , raamatute lugemine võib inimese tönsistumist soodustada . lugemine võib inimese teha ebatarvaks , kel on ilmatu hulk arvamusi , kuid pole õppinud tõtt armastama . võib kergesti nõnda juhtuda , et elus valib ta , kellega läbi käia , aga raamatute kaudu satub ta nende ringkonda , kellest ta elus hoiutub hoolega eemale . lugemine võiks inimesele tulu tuua ainult siis , kui osatakse lugemismaterjali õigesti valida ja kui osatakse seda materjali ka õigesti lugeda . kui tahetakse raamatust midagi head omandada , siis peab loetud raamat ise . Kuusiku sauna poole minnes tundis Villu , et elu läheb raskeks . esimest korda elus pani Villu seda raskust tähele . Kõrge metsa all voogasid alles päevase päikese erutatud soojad lõhnad õitsva kanarpiku kohal , aga Villu ei pannud seda tähele . mingisugune loom põgenes Villu eest teelt pudinal pakku mööda kuivi krõgisevaid oksi . mingisugune lind kobistas tiibadega puuokstes , aga Villu ei kuulnud ega näinud seda , sest tema mõtles oma raskele elule , mis nüüd hakkab .
varem. Ainult mõni nädal varemalt oleks Villu õhtul kuusiku sauna poole minnes kas või iga sammu tagant teerajal seisatama jäänud. Kui ta kõrv oleks midagi kuulnud või silm midagi seletanud. Ta oleks iga lõhna, iga hääle järgi midagi oletanud ja arvanud, oleks tundnud tingimata looma, kes teelt põgeneb, oleks tundnud linnu, kes krabistab tiibadega puus või lendab muidu metsa all. Aga täna ei oletanud ega arvanud ta midagi, täna ei tundnud ta midagi, nagu oleks ta esimest korda õhtul metsas, mis jätab ta sootuks ükskõikseks oma lõhnade ja ääldega. Oli imeilus kevaline ilm. Soe tuul lennutas juba mitmendat päeva lumivalgeid pilvi mööda heresmist taevast. Maad ja metsad olid kuivad nagu suvise põua ajal. Metsavaht Kiret käis kodus olles mitu korda päeva jooksul lähedalt mäenukilt vaatamas, kas ehk kusagil ei paista metsapõlemise suitsu. Paaril korral ta ronis isegi vana jämbliku kuuse otsa, mis kasvas mäenukil, et veel kaugemale näha. Aga tänini polnud ta midagi kahtlast silma hakanud. Mõni päev paistsid küll suitsud, aga need olid kaugel ja sellepärast nad Kiret ei huvitanud. Tema teadis, et seal kaugel ja veel kaugemal, kust ei paista enam ükski suits, asuvad teised metsavahid ning küll nemad juba peavad oma kanti suitse silmas. Kuid siis juhtus nõnda, et parasjasti selle ajal, kui Kiret ise heitis lõunauinakule, tema 6-7 poe kats arvas olevat kohas aja omakorda minna mäenukile. Otse tee sinna viis üle purde, aga just sellele astumine oli otsile keelatud, sest paar aastat tagasi oli ta sealt kukkunud vette, kus pidi pead kukkuma. Küll oli poiss tänavu kevadel emaliseks meie linnade ehituspoliitika. On see suunatud meie olude kohaste kodude loomisele? Vaevalt või kuigi siis vähemal määral. Pea eesmärgiks on fassaad, see, mis hakkab väliselt kõige kergemini silma, mis peab rahuldama kasvavat hulka välismaalasigi. Me räägime viimasel ajal aina paleedest ja pilvelõhkujaist. Me arutame üksikute hoonete ja kasvõi kvartalite maha lõhkumisest, et sinna asemele ehitada midagi ajakohast, millega mõistame ikka midagi esinduslikku. Samal ajal on meie koolimajad oma enamikus ajast ja arust läinud. Neil pole fassaadi ega sisemust. Aga see ebaolu ei tee meile erilist muret, sest koolimajades ei näeme nagu midagi esinduslikku. Me unustame ka selle, et me nii väga kurdame laste vähesuse üle ja et ometi oleneb olemasolevategi laste tervis suurel määral just koolimajade seisukorrast. Millega seda küll seletada, et ühelt poolt nii väga nõutakse lapsi ja teiselt poolt nii vähe võetakse neid tegelikult arvesse? Teatud teisendiga peaks sama küsimus korda ülesa. Ma lähen nagu teise ilma. Rind hakkab rõõmsalt tuksuma. Ma näen sind varsti isamaja. Ma näen sind hoppel lepika. Mul mäelt paistab jõgi silma. Sind jälle võin ma tereta. Mis kulutab mul kõrge kuusik? Mis välja vedi kõota? Kas elu tee on magus kloosik? Või mure ta peal vesitseb? Mis lubab pilet sisama? Kas jõgi kaugelt tervitab? Tal kõik on, mis veel liia vaja. Ta mind ka nagu meelitab. Mul üürikeseks kaub ära. Mu mõte kurgus raske meel. Mul sure kehaduste ära. Ma olen õnneline veel. Kui kauaks? Varsti nagu paistab mul silma kadunud lootused. Mu hinges rõõmus rektor avas veel ühe. Ka selle taga haigutas pimedus, soojus ja pimedus. Siiski, kusagi timmitses ja pisut valgust. Nagu järgmise sinuvikud selgus, tuli see ähmasest klaas uksest, mille direktor varsti avas. Ette vaatlikult käsutas ta, muidu kukute. Ukse pakk ja kivipõrand.
Noor inimene peab ikka ettevaatlik olema, ikka ettevaatlik, ütleb ära Maurus. Tema ise on ka vana, aga ka tema on ettevaatlik. Ka vana peab ettevaatlik olema, noor ja vana. Äkki peatusta, minu king, ma kaotasin oma kinga hädaldasta. Indrek kummardus ühes direktoriga, et otsida kadunud eset lähmasest valgusest, aga kinga ei olnud näha. Just praegu kadus mu jalast, seletas direktor. Ei ole, ütles Indrek. Tõstke oma jalad paigast, ehk on tee jala all, ütles direktor. Indrek tegigi seda ja eks tulnudki tema parema jala alt direktori pehme ja king nähtavale. Nüüd turgatas tal endalegi meelde, et ta astudes oli midagi pehmet tundnud, ilma et oleks teadud, millega tegemist oli. Näete nüüd, ütles direktor. Ikka ettevaatlik peab olema. Juba ettevaadates tallate härra Maurise kinga ära. Mis sünniks siis veel, kui te ettevaatlik ei oleks? Mis jääks siis minu vanadest jalgadest jääb? Austatud härra, mu lemmik, kuidas teha nõnda, et ma saaks ilmtingimata poja? Sest siis kingib mees mulle aia ühes majaga. Ja vaat, see väljamaalane siis õpetas ning tema õpetuse järele ma saingi. Tema õpetas, et igal õhtul magama minnes ja igal hommikul ärgates pean mitu ja mitu korda lugema. Iga tund ma näen und, et laps mu sees loode vees saab ikka enam pojaks. Ja kõige parem, ütles ta, kui ka mees loeb seda kaasa. Loete kahekesi. Mees lugegu ka siis veel, kui mina juba magan. Ka öösel, kui juhtub ärkama, lugegu tasakesi mulle kõrva sisse. Iga tund sa näed und, et lapsu sees loode vees saab ikka enam pojaks. Samuti ka hommikul, kui ta tõuseb, et tööle minna. Kui mina alles magan. Mina ise muidugi ka, kui ärkan, loen aina. Iga tund ma näen und ja nii edasi. Isegi söögi alla hakkasime lugema, nagu oleks see mõni uus issa meie. Lumi palee issa meie. Mees ei jätnud seda võõraste juures olleski. Pani käed laua all risti ja luges endamisi. Iga tund sa näed und ja nii edasi. Aga mina poetasin enda ikkagi kuhugi kõrvale ja lugesin seal. Läksin vannituppa, nagu peseksin käsi. Aga ma ei pesenud ühtegi. Sest käe nahk läheb inetuks, kui sagedasti pesta. Vaid mina aina seisin ja pomisesin. Iga tund ma näen und ja nii edasi. Isegi see väljamaalane, kes mulle seda lõpetas, seda mäletan kindlasti, aga kus sõnumine. Kõige tõenäolisem, et ma neid sõnu olen isegi mitu korda lugenud, sest ma olen tähele pannud, et sõnadega on nagu kuulutustegagi. Neid peab kordama, muidu nad ei hakka silma ega jää meelde. Sellepärast siis sündib nõnda, et esiteks ilmuvad teatud mõttelikad sõnad kuskil raamatus, siis ajakirjas ja lõpuks lehes, aga ilmumise järjekord võib ka vastupidine olla. Esiteks lehes, siis ajakirjas ja lõpuks raamatus. Tõsise teadusliku uurimusena või auhinnatud romaanina, mida koolilapsed peavad lugema. Sest kuna haridus aastast kasvab, siis hakatakse tarku asju igal pool kirjutama, nii et peaga enam ei teagi, mida julged lugemiseks kätte võtta. Nõnda jääb valitud inimesel ainukeseks, vaimseks, puhkuseks ja varasalveks veel kino, mis ei pane haigutama ega aja und peale. Siiski, kirjasõna säilitab vististi ka tulevikus teatud tähtsuse, seda ei saa salata. Vähemalt esijõudus, seni kui õppeasutisi pole põhjalikult reformitud. Nimelt on need enestele igivanast ajast saadik kohustuseks võtnud harjutada noorsugu igavaid raamatuid lugema. Ainult igavaid, muidugi üsna õige eeldusega, et huvitavaid asju loetakse nii kui nii, keele või käse. Peale selle, imelik küll, leidub maailmas ikka veel inimesi, kes armastavad raamatud ja muid kirjutisi lugeda ainult siis, kui nad on igavad. Ka seda maitset tuleb rahuldada. Lõpuks, kirjasõnal on tähtsus kui registril, kuhu pannakse need asjad, mis ei seisa meeles, kuhu pannakse kas või nendega vidade alglause, et igaüks võiks soovi korral järele vaadata. Ilusal kevadel Maulis koppis ööbik. Samal kevadel hakkasid seal ka lilletõitsa. Ja kui ööbik neid ilusaid lilli nägi, mõtles ta. Nad õitsevad ainult sellepärast nõnda ilusasti, et mina laulan. Ja ööbik laulis veel ilusamini. Aga lilled, kes ööbiku laulu kuulsid, mõtlesid. Ta laulab ju ainult sellepärast nõnda ilusasti, et meie õitsevad. Ja nad õitsesid veel ilusamini. Ta ronis peiduurkast välja, mõtles, hõõrus esimesi jalgu, kratsis uimast pead, tõusis siis lendu, lõi segase otsaesise paar korda vastu lage.
juhtus lampi nägema, tegi mõne virru selle ümber ja kukkus alavusest rabatud lauale selili. Seal ta olid lamas, tiivad korralikult selja peal koos, jalad püsti. Natukse aja pärast tõusis ta tahtmine ennast jalul ajada. Katsus. Ei saa. Ta võttis tiivaraviks, laskis 10 kordi pigriinal ringi. Kuidas jätta? Tiivad vurisesid, aga ikka alles lamasta, jalgu lae poole sikutades. Tiibade vurin puutus prussaka kõrvu. Uudisimu tuhinas jooksis ta laual olevate paperite alt välja ja ruttas otse teed kärbse juurde. Imelik. Niisugust looma polnud ta veel kunagi näinud. Aga omet oli ta juba nii mõndagi tundma õppinud. Ta tundis kassi, kes tema sugulasi sõi. Väikest koera, kes mõnikord, kui tal ise ära nii sea tuju oli, neile mängides käpa peale pani. Tütarlast, kes neid lambitulega või suitseva peeruga põletas, mille eest nad teda öösel ilm armuta närisid ja perenaist, kes sugugi nalja ei mõistnud. Ta teadis ka seda, kus veeambrid, pesemata söögiviistad, märjad jalanõud, pliid särisevate pannidega, sahvriuks, kartulipada, kohvikann ja palju teisi huvitavad asju seisis. Mõnedele neist võis ligi pääseda, teiste lähedus aga maksis elu. Nii paljud tema sugulased pidid teadmisimus ja ühiskonna aadete eest kannatades kangelastena siit ilmast lahkuma. Seda kõike teadis prussakas. Aga siiski ei tundnud ta kärbest. Sellepärast astus ta asja, tunnistades sammult ikka ligemale, kuni kärbes viimaks jalgade kulates tema kurguvalt kinni haarema. Inimesed on hakanud lootma oma suure rammu peale. Aga ega nad looma vastu ikka saa. Inimesed harjutavad oma jalgade väledust, aga nad on paljad käpärtised vaimu loodud masinate kõrval. Seda peaksid eriti tähele panema väike rahvad. Sest pingutagu nad oma lihased kas või katkestusteni, suur rahvad võivad nad ometi tallata. Palju kindla varjupaik on vaim, kuigi temast suuremat ei hoolita. Kultuuri tahe, see on olnud rahvaste eluhing. Olid nad siis suured või väikesed, aga seda pole veel kunagi saavutatud lihaste suuruse ega jalgade väleduse või kergusega, kuigi ka need pole rahvadesed. Meedik ta ei tea ma, ta ümbrusest mul mõte selgib nii lahkeks rõõmsaks korraga. Mul meeldib kõrge väljamägi, kus teemale võib vaadata. Mul meeldib sääse palmuvägi, mis sigib soodes pulgana. Mul meeldib aeg, mis kambri otsas, ta puud ja pöösad ilusad. Mul meeldib kõndimine metsas, seal armsad mõtted tekivad. Mul kaasik välja otsas meeldib, ei kuusik meeldi vähemgi. Seal kõndides mu hinge tungib, see aeg, kus ma ei tundnudki. Mis hüüab rahvas kurvastuseks, mis tähendab see sõna rõõm. Ka pehmed sood mul rõõmustuseks, seal tõuseb õhtu udus ööm. Ka jõgi jookseb luhast läbi, nii pehmeis kui mis kallastes. Ta paistab silmis... Harida ja arendada. Kõrgemale tasapinnale tõsta ja kultiveerida. Siis muretse asjade, muretse ümbruse eest, mis võiksid inimesse mõjuda süvendavalt, peenendavalt ja suurustavalt. Taevase jumalase kõrgu kostis ainult kaebamine ja nutt. Ja kui jumal ära tüdines seda kuulates, ütles ta laulikule, mine maa peale inimeste juurde ja õpeta neid oma lauluga elukuresid unustama. Ja laulik läks. Noortele kuulutas ta joovastaval keelel igavest armastust, mis aga elus ainult silmavilgu kestab. Täiskasvanute rinnas sütitas ta võitlusilmu ja julged püüded. Vanadele surus ta kortsud kulmudele ja pani neid elutühjuse üle sügavamalt järele mõtlema. Kurbadele laulis ta nukrameelsuse imelisest tuulest, rõõmsatele elunaile üllatavast kaasaviskuusest. Elus tüginäinule,
ja ilma põlgajaile avasta aga lootuse värava ja õpetas nõnda neile uuesti, mis on naeratus. Kõik kuulasid taulikud ja ununenud olid elutüdimus ning hingevaev. Jumala kätte ei kostnud enam ei hädaldamist ega ohkeid. Seepärast kutsus ta oma ingli ja ütles temale, rutta maa peale ja too mulle sõnumeid, kuidas inimesed ja lapsed elavad. Juba ammugi pole ma nende suust palveid ega kiidulaule kuulnud. Ja kui ingel maa peal tagasi tuli, ütles ta, vägev Jehova, inimesed on sinu unustanud, nad käivad lauliku järel ja kuulavad teda. Oli kuulus oma tarkuse poolest. Tervest ilmast tulid teised kuningapojad ja kuningatütred teda kuulama. Aga see sama tark kuningapoeg ei teadnud, mis on armastus. Ja see sündis, et ta kuningatütart nägi, keda ta tahtma hakkas. Ja ta astus tema juurde ja ütles, tahad sa mulle naiseks tulla? Aga kuningatütar sai väga kurvaks ja vastas, kuidas peaksin sulle naiseks tulema, kui sa mulle sõnagi armastusest ei räägi? Ja kuningapoeg ütles, kõike tean ma, aga seda mitte, mis on armastus. Siis mine ja õpi seda tundma, vastas kuningatütar. Ja kuningapoeg läks. Kõigepealt tuli tal vastu kevade. Ta kandis veekruusi käes ja ta oli kui noor naine, kes oma lokid pärjaga ehtinud. Mis on armastus? Küsis temalt kuningapoeg. Armastus on joovastus, vastas kevade raugel häälel, oma rammestunud liikmeid sirutades. Edasi astudes sai kuningapoeg suvega kokku. Kui ta sellelt armastuse järele küsis, kehitas see oma rasked koormat ja vastas. Armastus on valu. Suvekannul sammus sügise, aga tema ei lausunud kuningapojale sõnagi. Ta puistas ainult kollaseid lehti vinguvasse tuulde ja silmis seisis tal lugeda. Armastus on nukrus. Ja kui kuningapoeg lõpuks talve juurde jõudis, mässis see enese valgesse rüüsse ja hangunud õhus helises kirikukellana. Armastus on surm. Nüüd pööras tark kuningapoeg kuningatütre juurde tagasi ja ütles talle säraval silmil. Palju nägin ja kuulsin armastusest. Aga kõik nad tõendavad ühte ja seda sama. Armastus on õnn ja elu. Tahad sa nüüd mulle naiseks tulla? Ja kuningatütrest sai kuningapoja. See on 1930. aastatel, siis esimese Eesti Vabariigi aegu. Ja see lõik peaks natukene kirjeldama siis mitte kui kõigi suhtumistöösse, aga üks selline olustatu kirjeldus, et kuidas siin mõnel inimesel oli suhe tööga. Aga ka oma ametilehna Kalvil oli sama lugu, sest see keris ilmselt ka juttu otsides aina mingisuguse hella punkti ümber, kuigi alles harimutult oma tapvast tööst, vaevast ja murest. Ning ikka lõppes kõik sellega, et ta kui ülekohtuselt kannataja hüüdis, mis ta selle eest saab, mis see talle annab, mis see talle sisse toob. Ka tema töö oli nagu oma taoline ülspoe pidamine, milles ainukeseks eesmärgiks on sisse tulek. Kui maksta Kalvile tema töö eest küllalt kõrget tasu, siis võibolla ei teeks see tööde ole vähematki muretega vaeva. Valmistaks isegi jõgu. Kõik mõtlesid ainult tasu peale ja see oligi, mis määras nende vahekorra tööga. Keegi ei leidnud töös endas midagi väärtuslikku, mille pärast oleks maksnud hilistada. Tööga oli samuti nagu usugagi. Ükski ei tahtnud muidu uskuda, kui pidi selle eest ikka midagi saama. Kui mitte siin ilmas, siis vähemalt teiseski. Kui mitte muud, siis vähemalt kuldpasuna, mida võib puhuda igavest istudes Jumala enda paremal käel. Indreku meel läks nukraks seda mõeldes. Kaldigi pani seda tähele, aga tema arvas, et see on kaastundusest tema raske seisukorra vastu. Vaatud ringi, nägi, kuidas tööpoisid rahulikult magama jäi ja mõni nendest teist külge pöörasid.
ning ta tundis, et täna iseäranis raske oli tõusta ja et uni oli täna iseäranis magus, siiski pidi ta tõusta, sest ta teadis, et perenaine naisklemist ja venimist ei salli. Poiss tuli lakas maha, pesi silmad puhtaks, pani uued riided selga, uue mütsi pähe, üksi sääred käärist sa juba kodus üles, et neid kastese rohuga mitte märjaks teha. Nüüd vaatas ta oma lumivalget leivakotti, mis oli laual juba valmis. Tegi selle suu lahti ja heitis pilgu sisse. Siin oli üks värsket rukki, teine nisu küüli leiba. Karpe ta ei avanudki. Juba muidugi aimas ta, mis seal sees on. Ole aga nüüd viks ja aja loomad. Hea rohu peale, las tõmbavad keret täis, kui väike palavamaks läheb, siis või tasta nad täna varem koju tulla. Rääkis perenaine lüksikuga kambrisse astudes. Ma piimapudelid sulle ei pannud, rääkis see asutus ajapäevast edas. Nii parid vahend armumise vastu, matemaatika, ainult matemaatika. Aga ühte ütlen teile, hoiduge lõpmatuse eest, teate. Number 8 küljeli lõpmatus lõpem armastusega, sest see on nii. On niisuke siga. Poiss tuleb koju, pimedik. Kus sa olid nii kaua? Küsib isa. Olin kinni. Mis asjaga? Ei kellegagi. Kuidas ei kellegagi? Mis pärast sa siis kinni olid? Koolmeister käskis omale teie ütelda. Ma ei osanud ütelda. Omale teie ütelda. Jah, en näe mul asjameest, mis tema oma meelest ka on, ka mõni saks või et temale teie peab ütlema. Mitu teda on ja sellepärast jättiski ta sind kinni. No jah, on ikka üks tolateine, nagu kõik ütlevad. Teie pärast jätab tema lapse pimedani koolitoa juurde istuma. Ma tulen homme ise sinna. Küll ma katsun, mis teie ta on. Sina ka ära ole nii rumal, et sa talle teie lähed ütlema. Sa oled ju suur poiss, ega ta mõni saks ole. Las teised lollid öelda, kui nad tahavad. Teie ta oskab nõuda, aga kirikus jutlust ei märka. Ja milleks elekter nii hirmsa raginaga õhku purustab? Kas teab keegi? Kas seal pole ehk sama selge ja arusaadav otstarve nagu kaljude purustamisel inimese poolt? Ainult, et inimene ei saa elektri purustustöö eesmärgist aru ja elektri ei mõista inimesest midagi, kui see näeb vaeva kaljude purustamisega. Nii nad elavad kahekesi kõrvuti. Just elavad. Sest kes suudaks tõestada, et elektri pole samuti elav olevus nagu inimenegi? Me kasutame elektrit, aga elektri meid ei kasuta. Kust me seda teame? Võib-olla on just elekter see, mis ajab meid kõiki tegema, mis me tõelikult teeme. Võib-olla ei taha ükski inimene sõda, aga elekter sunnib peale, sest talle meeldib mängida inimesega. Laseb teda vaest looma uurida iseend ja muid asju, laseb teda ehitada suuri maju ja sildu, laseb teha masinaid ja mööbleid, pilte ja kujusid, raamatuid ja helisid ning järgmisel silmapilgul laseb kõik purustada. Kogu meie... Ütleb keegi, inkelena, keeda... Patakse heakaks heina tõjaks. Kui ole aus, siis pean tunnas tema, etem vano on hänin lased mulla villa, surom maks on moista tukses. 这是岸上你要作家写的关于中国的一篇。Uuema aja üks silmatorkavamaid nähteid on see, et inimese tööpäev aina lüheneb, sest masin hakkab töötama inimese asemel, tema eest. Ühes sellega tõuseb paratamatult küsimus, millega täita ja viita inimese aega, kui ta ei tee tööd. Sest on ju teada, et inimene ei saa, ei oska elada ilma midagi tegemata. Nagu ta ei oska elada ilma mõtlematagi teatud arendusjärgul. Lund sadas. Paksu laierund. Ma kõndisin vaikselt metsateel, mis siira viire noorte mändide vahet läbi puges kuhugi suurema tee poole, kus möödas võitvad reed jalastel nagisesid, kogused puristasid ja meeste jutuga ming ostis. Armastan lund, kui ta veebruarikuu päikesepaistel värviliste helvetes sätendab. Siis viibin lumelagendikul kui lilleaias. Aga ma armastan lund ka siis, kui ta vaikselt metsateel langeb
pilti mu riietele, silmalaugudele ja ripsmeile peatama ja nõnda puutub ta meid õrnema käega, rahustades, vaeva unustama pannes, äratades unistusi kaugeid ja lähedaid. Jalg tippab jala ette harjumuse ajal ja mul on ükskõik, kas ta kuhugi jõuab või mitte. Kõige parem, kui ta mind ümber talutaks mingisuguses nõjaringis, kus ei oleks lõppu ega äärt, ei vastutulijaid ega mööda minejaid, vaid kus oleks ainult üksik lookla tee ja langevad lumehelbed nõtkete mändide vahel. Aga kui ta ühes teistega lahkus koolimajast, seisis tal ühes jalgrattaga tee ääres vastas kalmu heili suure kulga punaste roosidega. Omal särgi kaelus avatud, kus paistis higist leemendav rind. Antke andeks, ma jäin hiljaks, aga ma ei jõudnud ennem rääkis poisse. Sirutas roosid aru saamatuna vahtivale neiule, kes hoidis kokku pandud lõputunnistust käes. Ma tõin nad sulle muidu niisama, lihtsalt nalja pärast, et näha, kas sa võtatad minu vastu või ei. Viimaste sõnade juures kiskus poisi nägu mingisugusele armetule virilale naerule. Ma pole praegu nalja tujus vastas Irma. Ei teatud pahandada ja ei mõelnudki pakutud roose vastu võtta, vaid hakkas teistele järele minema. Ise endamisi arutades. Tähendab, valveroos pole vennad, sest see jõudis omadega alles praegu pärale. Vaevalt oli ta arutamisega sinna maani jõudnud, kui Eedi möödus temast rattal, heitis oma roosid tema jalge ette. Nii et Irma pidi neile peaaegu komistades otsa kukkuma. Mis teha? Kas roosid maast üles võtta? Ei. On nad kord maha visatud, siis jäägu nad sinna. Irma neid seal korjama ei lähe. Nõnda mõeldes hakkas ta edasi minema, aga kui ta rattamehele järele vaatas, siis nägi ta, et see oli juba tüki maad edasi ja kihutab aina hea putiga, nii et ei tagasi ei vaatagi midagi, mis maha visatud roosidega sünnib. Kuulge oma poiste peale, kui nüüd tõesti peaksid sarved pähe kasvama, sest nii tõesti, kui Avanõmm oli esimene inimene, nii tõesti on sinu põjad esimesed sarvekandjad. Ainult muret ja vaega saab sul nendega olema. Seda küll. Mis muret ja vaega, küsis Julla põnevusega. Ütelgu armas tohtri härra, et ma teaks. Armas ema, seda on raske öelda. Katsuga natuke sinna poolegi, et ma aimaksin. Ütleme nõnda, inimene usub, et õnn on seda suurem, mida rohkem tal on. Eks? Noh, aga kui mehel oleks 10 naist ja naisel 10 meest, korraga. Kas nad oleks siis õnnelikumad? Kevadel, kui Eesperes ehitus algas, põlesid orupoisid kustumatu suudisimus. Kõlas hommikust õhtuni mäelt raiumine ja meeste jutt ja naer. Passib ka lavalõikamise pukid ja ülal kõrgel mees, kes vahet pidamata kätega üles ja alla viimides. Joosep ja Karga teadsid, et mis see kõik tähendab. Valgid laast pidi olema terve firma ning pukkide all sõredad saepulu rohkem kui jagu nende suures kirstus ning vaiku ja tema lõhna. Poisid oleksid hea meelega seda kõike oma silmaga vaatama näinud, aga ei tohtinud isa keelu pärast ega julgenudki kartusest Andrese ees. Nõnda pidi Liisi ja Maret poistele appi asuma neile kuuesabas saepulu ning laaste piirjaia äärde kandma ning seal roigaste vahel teisele poole aed toppima. Sest kui isa nende tegu näeks, saaksid nad tingimata tribulise. Emaga saab ikkagi veel kuidagi hakkama, sest... Mina kui kuningas olen teile rääkinud aastakümneid rahva hädadest. Täna esimest korda tulen teie ette oma hädaga. Mul on külm. See on minu häda. Mul hakkab kord korralt ikka enam külm. Selles on asi. Mind ei soenda enam miski. Sellepärast klaskin ma teid, mu kõrged ülemad kokku tulla, et aru pidada, kuidas saaks kuningas sooja. Olen küsinud teadmameestelt, nägijalt naistelt, soolapuhujalt, käekatsujalt, tähetundjalt, viinalt vaatajalt, aga keegi ei tea õieti, milles oht või abi.
Üks ütleb, et hulkuv neer, teine soolekeerd, kolmas tardunud tuul, neljas, et pole sündinud õigel kuul, viies eluteerist, kuues, et vähe joonud vist. Tahaksin nüüd kuulda teie arvamusi. Kes vastab? Ja nii edasi. Ühesõnaga, ebatäpsused, aga inimene ei tohi